Sa upi. Yan, yan. Alibang midri. Guys, esensya lang guys na yan ni guys, esensya na lang ka ng lain mi lakwan diri sa Davao kanang yung kaon mi dis tapling diri sa sada lang to guys. Diri sa diri kaning kani guys. Ni sir na mo, kuyog na mo na Sa ulo sa bus na. sa bus mi karon nasakay mi, abot mi sa Samal karon. Na pa mga basig ng hapon na may diri karon guys, so kani diri guys na paway may diri mong kaon pa may diri guys. Bye guys, dali wait lang guys. Kani na tago sa Davao guys, na nandito na on the way na dito guys. Yes guys, wait lang guys. Padulong sa Tapato dito, padulong dito sa Tapato guys. Bye guys. Guys, kami guys padulong diri. Yes guys, bye.